tempu mai ita pasa hamutuk Natál simples ida-ne'e. Maski ita-nia komunidade foin mak hahú, hakarak tebes atu hamoris, ita iha difikuldades barak, mas hatudu katak ita hotu-hotu neon ida hakarak lori komunidade ne'e ba oin. Hatudu duni katak ita hamutuk iha ne'e agora daudaun ne'e. Ha'u hakarak fó, antes atu hato'o ha'u-nia liafuan ruma, ha'u hakarak introduce uluk ita-nia feton, biin, alin, doutora Emma, nia hanesan médika ida, nia bá servisu Timor fulan tolu, halo voluntáriu ho ita-nia maluk sira iha Timor. Nia aprende Tetun kapás tebes, nia Tetun moos la halimar, ha'u komprende la halimar. Nia tenta halo perguntas ho inglés, ho Tetun atu halo research ba ajuda ba inglés ba ita-nia maluk sira iha ne'e. Dala ida tan fó basa liman ida ba nia tanba nia fó nia tempu mai hamutuk ho ita. Ne'e duni ha'u fó tempu fó fatin ba alin Emma ko'alia uluk. Boa noite, ema hotu. Ha'u sente ta'uk uitoan tanba ema barak iha ne'e. Dala ruma ha'u-nia Tetun sai ha'u-nia ulun. Maibé ha'u koko ko'alia. Obrigada. Obrigada barak ba konvida ha'u iha ne'e. Halo ha'u sente benvindu loos. Ha'u sorte loos tanba ha'u bá imi-nia rai, rai furak, depois mai fali ha'u bele koñese imi hotu. Entaun, obrigada barak. Ha'u espera ha'u bele ajuda malu ho Timor nia komunidade iha Oxford ho imi hotu. Ha'u prontu atu ajuda. Obrigada. Dalan di'ak ba ita hotu. Ha'u atu hato'o de'it informasaun husi Oxford City Council. Kona-ba ita sira ne'ebé ke hela iha uma private landlord ou Oxford City Council nian, ne'ebé ke iha problema karik. Ami sei fahe leaflet ne'ebé ami simu husi Oxford City Council. Iha ne'ebá sira tau problema oioin iha ne'ebá, ne'ebé fó ho nomor kontaktu ne'ebé ita bele kontaktu, sira bele ajuda ita. Se maluk balun keta iha problema karik, atu liga sira, bele hato'o mai ami, ami bele ajuda hodi kontaktu sira. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, keta iha pergunta karik. I am Jim, or Haluso, and I am helping Rosalia to organize some help for people who still have not applied or have not understood how to apply for settled status. You can go to Asylum Welcome, but if you don't speak English very well, you may need other help. We are trying to organize groups, several people together, ema barak hamutuk, to make applications for settled status. It is now very important. Obrigado. Ami iha preparasaun atu konvida maluk sira iha Janeiru nian ba responsavel grupu sira iha Oxford atu halo planeamentu kompletu ba kompete iha 20 de maiu ninian. I depois ida seluk, iha programa lubuk ida, maibé ita labele ko'alia hotu iha ne'e. Ohin ha'u hatete tuir depois de'it, saida mak ami koko atu halo maka treinamentu sira, kapasitasaun ba labarik hanesan Tetun no Portugés, koko atu implementa iha tinan oin. Depois de atividade balu ita komesa. Ha'u haluha dehan buat ida seluk. Agora ami hakarak komesa klase inglés iha ne'e ba ema Timor. Entaun ami iha surat ne'e, ami hakarak imi hotu anexe karik bele, ida-ne'e ajuda ami, ajuda imi ho komesa klase. Obrigada. Ha'u hakarak hato'o dala ida tan obrigadu barak tebetebes ba ita hotu nia prezensa iha ne'e. Ha'u fiar katak ita-boot sira rona mensajen ne'ebé kaka Jimmy, ita-nia alin, biin, ema hatete ona, i ami na'in hira nia esforsu atu ajuda ba maluk sira ne'ebé ke presiza atu trata settlement ou difikuldade ba uma nian, bele kontaktu ami, ami iha ne'e ona. I hakarak hatete mós katak iha dia 11 de janeiro, estrutura tomak sei tuur hamutuk.